Nang·ni sichakanichi anga jakgitel ong·aha, Apa. Nang·ni ka·saanichi anga jakgitel ong·aha, Apa. Nang·ni chisolni gimin anga jakgitel ong·aha. Angko diabol ka·engachim. Anga papo sripe dongengachim. Indiba Jisu nang·ni an·chi angko jakgitel ong·ataha. Na·a angko jakgitel ong·atna gita an·tang chisolo sichakaha. Apa, anga namjabeachim. Rom-rango agana pilakan pap ka·aha aro darangan Isolni rasongko man·sokjaha ine nang·ni kattao agana. Indiba Gitel ia nang·ni rasongko man·sokgijaoniko nang·ni rasongko ra·chakna gita Gitel na·a chingko rongtalataha Apa. Nang·ko mitela Apa, ia nambegipa somoiko man·anina. Gitel Jisu nang·ko mitela. Apa nang·ni ka·saanirangna nang·ko mitela. Gitel nang·ko chuata, nang·ko de·doa. Jisu nang·ni bimungo bi·a. Amen, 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 amen. Mitela, an·ching chasongna. Sakantikon anga Jisu Kristoni bimungo rimchaksona gita kusi ong·bea. An·chingni brother-rang iano sakgittam donga. Hahimoni aro Jojoa Biloni sakgni an·chingni ripengrang donga. Mitelna gita kusi ong·bea. Aro an·chingni ma·giparangoni saksa da·alo gital ong·ebea, an·chingni fellowship-ona re·baa, mitelna gita kusi ong·bea, Isolna basak re·batechina. Aro je manderangan online-o chingko nisoengachim, live streaming-o chingko nisoengachim, na·simang sakantiko mitelna gita kusi ong·bea, na·simangni join ka·enganina, na·simang sakantiko mitela, Isol na·simangna srakle patechina, angni sikani aro bi·ani. Da·alo an·ching uia ian Jisu Kristoni sichakani salko celebrate ka·ani ba maniani sal ong·chongmota. An·ching salko manigiparang ong·ja, indiba Jisu Kristoni sichakaniko an·ching celebrate ka·enga, an·chingde manienga. Mitam giljarang iako indine agana, Sastro sea dongja. Uni gimin an·ching manina nangja ine agana. Indiba, anga iako indake agan skana gita kusi ong·bea. Jisu Kristo changsao an·chingna chisolo sichakaha. Ua an·tangni janggitangko an·ching sakantina on·aha. Ua an·tangni be·enko an·chingna on·aha. An·ching papo sripe dongengachim. An·ching gimaengachim. Indiba Jisu Kristo ua dakmiting obostao an·chingna sichakaha. Jedakode diabolni pilak jakoni an·ching jokatako man·gen. Uni gimin Jisu Kristo a·gilsakona re·bae sichakaha. Uni gimin iako gisik ra·ania mamung gualani dongchongmotja. Mamung gualani dongchongmotja. Uni gimin angni ka·sara jongada noabirang, anga ia salko namen dal·e ra·a. Maina anga changsao papo sripe siengachim. Indiba angko Jisu jokataha. Gimikan aganna man·genma? Amen. Anga ia salni bako ong·ronggija sia ingipa topic-ni gimin anga aganna gita siken. Je manderangan live streaming-o angko nisoengachim, na·simangba notebook-rang donggenchim ong·ode, na·simang note ka·rikna gita man·gen. Na·simang Sastro donggenchim ong·ode, Sastro nirikna gita man·gen. Saoba bang·gipa biaprango na·simang angko nisoenga ong·genchim ong·ode, na·simang ahaira na·simangni phone-ni Sastrorangkoba na·simang jakkalna gita man·gen, app-ni. An·ching da·alo Mark odhai 15 pod 37-oni 39-ona an·ching niate nianiko dakgen. Mark odhai 15 pod 37-oni 39-ona an·ching niate nianiko dakgen. Iano aro Luk odhai 23 pod 48. Iano an·ching niate nigenchim ong·ode Jisu Kristoni chisolo sichakani gimin niatna gita man·gen. Iano an·ching nikatna gita man·gen. Jisu Kristo sichakaha. Aro Jisu Kristo an·tangan chisolko de·e ua Golgota minggipa a·bringona re·angaha. Jean Jerusalemni a·palo dongachim, city-ni a·palo dongachim, ua biapona an·tangan chisolko de·e ua an·chingni pilak paprangna sichakna gita ua re·angaha. Isol niate nigenchim ong·ode mande jatko an·tangni jagringo dakaha ine agana. An·tangni jagringo Isolara an·chingko dakaha. Iano jagring ine an·ching ku·sikko agana, Indiba iano shadow aro image-ni dingtanggrikani donga. Image indiba English kattao his own image inesa agana. Uni miksonganide bini asol bimang gita dakaha, jagring gita ong·ja. Maina jagringde name dake bimangko u·ija. Indiba noksa ba bimangsa exactly ba sawa mai ong·a, mai dake shape daka iako mesokgipa bimang ong·a. Uni gimin Sastro agana Isolra an·ching sakantikon an·tangni bimang gita dakaha ine agana. Pilak ong·atgiminrangni gisepo mandeko gamchatbate, bilakbate, chubate Isolra dakaha. Pilak ong·atgiminrangni kosako nokgipa ong·na gita Isolra mandeko dakaha. Jensalo mandeko Isol ong·ataha, Isol agana, na·simang jel·bra jel·su. Aro na·simang ia pilaksako bilgipa do·drang, chio jrogipa na·tokrang, a·o malgipa jokonggiparang, matburongrangni kosakoba na·simang sason ka·bo, inesa Isolra uamangna on·achim, Adam aro Habana. Aro jensalo Isol mandeko ong·atman·oa, ua nitobegipa Edenni bari ingipa damsao Isol Adam aro Habako donachim. Aro uamangara Adam aro Habara Isol baksa salantian fellowship-ko ra·achimna, agangrikachim, golpogrikachim, uamang nambegipa ka·sagrikaniko uamang build ka·engachim ua biapo. Indiba chamsao mande papko ga·aka, aro uamang Isoloni chel·angna gita a·bachengaha. Mande Isoloni chel·angaha, indiba Isolde mandeoni chel·jachim. Jensalo Adam aro Haba pap dakaha, uamang Adam aro Haba sakgnisa dongnuaha. Mo? Isolde Adam aro Habaoni dongnujachim. Isolde Adam aro Habaoni kan·dikchakjachim. Indiba mandesa an·tangni papni gimin kan·dikchakaha. Isol jensalo re·baoa Adam aro Habako sandiaha, aro sandie nikjao uamangko Isolara ringgambaha. Uamangko okamna gita a·bachenga. Adam aro Haba na·simangara banosa ine uamangko sandina gita a·bachenga. Unon Adam Isolna aganchaka, iakai, Gitel, iakai Isol, chingade an·tangtangni nagande ong·anirangna krachae dongnuenga, ine uamang aganchakaha. Aro uamang pap dongani gimin Isolna kratcha·aha. Uamang an·tangtangni nagandeaniko ma·sina gita a·bachenga. Uamang papko dakna gita a·bachenga. Indiba ua salo Isol Adam aro Habana uamangna ganding chindingko sike on·ahana. Aro agana, anga me·chikni okoni ong·katgipa ia chipuni skoko binekatgen ingipara Isolni ku·rachakgimin promise ine agana English kattao. Ku·rachakgimin katta ong·achim, jean Jisu Kristo mandeni okoni atchigen aro diabolni bilrangko binekatgen inani miksongani ong·achim. Amen. Hallelujah. Ia inani miksongani ong·achim. Aro ia Jisu Kristoni re·bagni, sichakgni aro diabolni pilak bilko chegenikora Edenni barion Isol katchinik agansoman·aha. Isol katchinik agansoman·aha. Maina ia Adam aro Habako Isolara gimatna gita nangnikjachim. Uako ra·bapilna gita nangnikjachim. Uni giminsa, mai dakaha, Isolara Israel ma·cholkoba jokataniko ra·bana gita channel of blessing ong·na gita seokachim. Aro Israelrang chiksokjaha. Uni giminsa, Jisu Kristo an·tangan Isol ong·genchim ong·oba re·bae a·gilsakni manderangna sichakna gita nangaha. Ua an·tang chisongko de·enba an·tangni janggiko an·chingna on·na gita nangaha. Maina Sastro agana Niam Gitchamo, an·chi ong·ani gride mamung saloba pap kema watani dongja. Uni gimin Jisu Kristo niam aro ka·saanio chu·sokatna gita re·baaha. Mai dake niamo chu·sokataha Jisu Kristora? Number 1, ua an·tangni an·chiko rugalaha, ua papgalaha. Uni gimin bini an·chi ong·anichi, Ibrirango agana, ua changsanon pilakna sichakaha. Ua an·tangni an·chi on·aha. Uni miksonganide, ua Niam Gitchamkoba fulfill ka·aha. Aro je manderang an·chichi jokako man·aniko bebe ra·ja, uamangnaba ua an·chio ka·sachakaniko on·aha, grace-ko on·aha. Ua ka·sachakanichisa da·alo an·ching sakantian jokatako man·skaha. Hallelujah. Praise the Lord. Uachisa an·chingni jokatako man·aha. Ua ka·sachakani chisolo an·ching sakantina on·aha. Indiba ia Jisuni sianide extraordinary ine agana English kattaode. Manderang siode Mamung bostu ong·ja. An·chingni ramram manderang siode coffin-o go·ba, a·kol chu·e, a chu·e mona go·bataia. Indiba Jisuni simitingode a·gil sakgimik andal grip dakpilahana. Indakpile andal gripilahana. Aro mai ong·a, dingtang dingtang obostarang ong·a. An·ching iako da·alo niate nina hai. Jisu Kristoni sianiara ong·ronggija siani ong·a. A·gilsakni manderangni sia gita dake sija Jisude. Indiba dingtangmanchagipa extraordinary death. Extraordinary death. Hai gimikan agan ong·ronggija siaha. Ong·ronggija siaha. Number 1, da·ode Jisu Kristoni sianio mai ong·a, skanggipa torom nokni curtain ba porda ine an·ching agana, porda ua kosakoni ka·maona ginprongahana. Srat dake chitakman·aha. Jensalo Jisu Kristo chisongo siaha, ua torom nokni jean rongtalbatsranggipa biapona napanggipa, uno ba·ra donpenggipa dongachim. Rongtalgipa biapkode nikatna man·ja. Rongtalbatsranggipa biapkode maina uno niam sunduk donga. Niam sunduk dongani gimin ukora curtain ga·sugipachi, porda ga·sugipachi dipengachim. Aro ia pordara jensalo Jisu Kristo siaha, kosakoni ka·maona ginaha. Mande chita ong·ode, ka·maoni sindike chitgenchim. Mande chita ong·ja iakode. Indiba Isolni chinko mesokani ong·a. Mark odhai 15 pod 33-chiko an·ching niatgenchim ong·ode nikna gita man·gen. Anga Sastroko sulsul poraie mesokatjaenga, na·simang ja·mano nina gita man·gen. Mark odhai 15 pod 33. Mark odhai 15, sorry, pod 38. Ua temple-ni ba·rara chrik dake ginaha, kosakonisa ka·maona gina. Ka·maoni kosakona gingenchim ong·ode, o kabalan katang miting maiba dake chita gindakakon ine aganna chol man·genchim. Indiba Isolde jensalo kam ka·a, mande aganna chol dongpilgijasa kam ka·gipa Isol ong·a. Amen. Hallelujah. Isol jensalo kam ka·a, mande aganna chol dongpilgijasa Isolde kam ka·a. Isolde chong·motkosa mesoka. Ia mesokaniara da·ode an·ching Jisuni an·chichi rongtalbatsranggipa biapona gimikan napangna man·gnok ine sakki ong·a. Maina niam gitchamode kamal dal·batgipa high priest ine agana, bilsio changsasan uaba an·chiko ra·esa napangna man·achim skangode. Aro bini jensalo papna boliko on·ani somoio, ua miting somoio, ua kamal dal·batgipa namen rongtalna gita nanga. Bio pap mingsaba dongna gita nangjawa. Indakesa bia napangna gita man·achim. An·chiko ra·agri ua mamung saloba napangna gita man·ja. Ua Holy of Holies-ona, rongtalbatsranggipa biapona. Pap donggenchim ong·ode, ua biapon, rongtalbatsranggipa biapon, kamal dal·batgipaba gitile siaiana. Maina pap aro Isolde mamung saloba nangrikna man·ja. Indiba Isolara mandena ka·saa. An·chingni janggina ka·saa. Ua janggiko, spirit-ko Isolara an·tangona ra·bapilna gita nangnikenga. Uni giminsa Isolara iako mesokaha. Jisu Kristoni an·chichi, da·ode na·simang gimikan angni rongtalbatsranggipa biapona napana gita man·aignok. Ang baksa agangrikna gita man·aignok. Angko golpona gita man·aignok ine mesokani ong·a ia temple-ni pordani gitprakaniara. Aro bia changsano pilakna sichakaha ine agana. Mamung champengani dongjaha. Niamchi kaani dongjaha. Mandeni dakgimin Parisi Sadukirangni dakgimin niam mamungba cholijaha Jisu Kristoni mikkango. Maina uan mesokaha, da·ode pilakan angona re·bana gita man·aignok. Anga na·simangko rimchaksoa, ine miksongani ong·a. Unigimin Jisu Kristoni siani salo, torom noko curtain, rongtalbatsranggipa biapona re·anggipa, kosakoni ka·maona gita. Number 1. Number 2-ara, a·gilsak gimik banggriahana. Amen. Number 1-ara, janggirang Isolona re·bana gita jakgitel ong·aiaha. Mamung toromni niamko nangjaha. Toromni niamrang namen bang·a. Indiba mandeni dakgipa niamrangde Isolnade qualify ong·ja. Aro Isolni katta gita an·ching dakgenchim ong·ode, an·ching Jisuna re·angna gita cholko man·a. Gnigipara, a·gilsak gimik ong·aha, aro ro·ongrang bret ku·tangaha ine agana. Matthew odhai 27, pod 51chiko niate nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Uni miksonganira, iara maini gimin a·gilsak gimik banggriaha, maini gimin ro·ongrang bret ku·tangaha. Iani miksonganira, Jisu Kristoni nokgipa ong·aniko, Jisu Kristoni bil gnanganiko, Jisu Kristoni Messiah ong·aniko, Jisu Kristoni Isol ong·aniko, ia ong·atgiminrangba sakki on·aha. Ia a·gilsak Jisu Kristoko ra·chakna namen amchakja. Maina Sastro agana, salgide bini singhason, a·gilsak bini ja·ani ga·chakram, a·boksa ong·aiana ka·sara ripengrang. Hallelujah. Praise the Lord. Jensalo Jisu Kristo janggi galaha, a·gilsak gimikko biko ra·chakna gita chu·ongjaha. Uni gimin a·gilsak mona gita a·bachenga, ro·ongrang bret ku·tangna gita a·bachenga. Iara Jisu Kristoni bilakaniko, Jisu Kristoni Isol ong·aniko sakki on·skaha. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uni gimin ia a·gilsakba Jisu Kristoni sianiko sakki on·aha. Ong·ronggija siaha. Extraordinary death ong·a. Number gittam, anga ta·rake re·angenga. Gopramrangba uako man·ahana. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, ia temple mangmangsan, temple-ni curtain-san gen·aia ong·ja. A·gilsak moaiasan ong·ja. Ro·ongrang bretasan ong·ja. Indiba gopramrangba uako man·skahana. Jisuna game·jakrangko dokatnama? Matthew odhai 27 pod 52. Anga tol·e skija, Sastronikosa agane. Matthew odhai 27 pod 52chiko na·simang nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Iano an·ching agana, jensalo Jisu Kristo siaha, gopramrangba o·tokjokna, aro je manderangan rongtale sianggipa manderangni janggirangara gopramoni chakattokbajokna. Amen. Aro Sastro agana, uamangara Jerusalemchi re·angeba manderangna mikkang pa·pilana ia manderangara. Ramram kattangja iakoba sakki dongtaia. Aia, amikani sijokchim. Amikana nika, na amikama. Ine sing·rikman·pilana manderangan, gue anga amikama ine aganangpilengen aida, bebera chong·a. Amen. Hallelujah. Jensalo Jisu Kristo sichakaha, Jisu Kristoara pilak gopramrangni rimkepe donenggipa, pilak andalani bilrangni rimkepe donenggipa, pilak janggirangkoba jang·gitel ong·atskaha. Anga bebe ra·chongmota, da·alo ia Good Friday-o manderang celebrate ka·enga, manderang Jisu Kristoko manienga. Anga bebe ra·a, pilak gopramo toe dongenggipa janggirang, pilak andalao toe dongenggipa, grengraragipa manderang, na·simang chakatpilchongmotgen. Amen. Hallelujah. Pilak sigimin janggirang, Isoloni chel·e gopramo toe donggipa janggirang, ian dakgipa janggirangko de·chaona gita Jisu Kristo sichakaha. Amen. Pilak gopramrangba bil dongjana. Gopramrangba bil dongja ua janggirangko riprikna gita. Maina Jisu Kristo jensalo oaha, uko darangba chipna man·ja. Sastro agana, jensalo Isol do·gawaha, darangba uko chipna man·ja. Jensalo Isol do·gachipaha, darangba ona gita man·ja. Uni gimin ua gopramrangba do·gako oaha. Uni giminsa iano agana, rongtalgipa manderangni chakatpilaha. Uamang Jerusalemona re·angpila, brigipa obostara mai ong·aha, ian namen ga·sugipa. Gittamgipara gopramo janggirang chakataha. Da·alo janggirangko chakatna gita Jisu Kristo sichakaha. Jisu Kristoni sianiara janggirangko chakatna ong·a. Jisu Kristoni sianiara uni mikkangona re·bana gita ong·a. Jisu Kristoni sianiara uni bilko mesokna gita ong·a. Jisu Kristoni sianiara da·ode bon·kamgipa pointona anga re·baenga. Saksa Jisuko dakchakgipa army-rangni centurion ine agana. Army-rangoni dal·batgipa saksa Jisu Kristoko ku·rachaka. Matthew odhai 27 pod 54-chi. Matthew odhai 27 pod 54. Jisu Kristoko ku·rachaka. Jisu Kristoko niaha chisoloniko. Aro Jisu Kristoko su·eba nijok, sijok, mamungan dongjaha. Indiba bia pilak obosta ong·anirangko nikaha, chin gimikko nikaha, aro bia aganaha, "Aiao, ia mande tanggipa Isolni Depante chongmotanchim," ine bia confess ka·a. Changchan ka·jok. Hallelujah. Praise the Lord. Je mandean Jisu Kristoko datkapna army-rangko mobilize ka·achim, army-rangko chimongachim, chisolrangko mai dakna nanggen, bagita re·angna nanggen, ua gimikko arrange ka·gipa, army-rangni dal·gipa saksa ong·achim. Jisu Kristoko datkapgipa, uni dal·batgipa army-rangni saksa ong·achim. Uan Jisu Kristoko confess ka·na gita nanga. Anga da·alo aganenga. Jisu Kristoni sichakaniara, je manderangan Jisu Kristoko mitchia, Jisu Kristoni manderangko mitchia, Isolni nokkolrangko mitchia, indakgipa manderangna Jisuko ku·rachakna man·na gita ia sal ong·chongmota. Amen. Hallelujah. Bebe ra·chongmota, je manderangan Jisuko mitchia, ia salo ku·rachakgen Jisuko. Angni Gitel jokatgipani ku·rachakgen. Je manderangan Isolni nokkolrangko mitchia, iarang Isolni nokkol ine agangen. Hallelujah. Ua biapon janggiko man·a. Aiao, na·ade Jisuanchim. Na·ade Messiahchim ine ku·rachaka. Darangni sio ku·rachaka nangja. Indiba Jisuni sio ku·rachaka. Uni gimin, ia Jisu Kristoni sichakaniode ong·rongija obostarang ong·a. Skanggipa temple-ni veil, curtain dipprua kosakoni ka·baona gita. Gnigipa earthquake, ro·ongrang breba bangbrea. Gittamgipa gopramrang wako man·a. Brigipa army officer Jisuko ku·rachaka. Jisuni sichakanide andel ong·ja ka·sara. Da·alo anga bebe ra·a. Ia saloba Jisuni an·chi tanga. Mijaloba apsan, da·oba apsan, aro knaloba jringjrotnan Jisuni an·chi apsan aigen. Amen. Hallelujah. Uni gimin angni ka·sara jongada noabirang, hai an·ching Jisuni sichakani bilo an·chingba bebe ra·na. Da·alo an·ching jakgitile Jisuna re·bana gita man·a. Nang·na mamingba curtain champengani ong·jajok. Nang·ko niamchi ka·rikna man·jaha. Jisu Kristo agana, na·simang awa brio, awa Jerusalemo na·simang olakkichajawaha. Indiba jensalo na·simang somai re·baenga, kakketo aro bebeo gisiko olakkignok inesa Jisu agana. Uni miksonganide, out of the law. Na·simang niamni a·palosa, na·simangde olakkignok. Na·simangko niam ka·chae donjawaha. Na·simangko niam ka·na man·jawaha. Maina sal re·baenga anga sichakgnok. Angni sichakani ja·manode niam na·simangni kosako bil man·jawaha, inesa Jisu aganengachim. Uni miksonganide, ia Jisu Kristoara skanggipa an·chingko uni mikkangona re·bana gita on·aha. Jedakode an·ching rongtalna gita man·gen. Gnigipa, ia a·gilsak gimikko bini an·tangni bilko mesokaha. Gittamgipa, pilak gopramrangko oaha. An·chingni sigimin janggirang gita ong·achim. Gimae janggi tangengachim. Indiba Jisu Kristo an·chingko dangchakataha. Brigipa, pilak uigijagipa manderangko Jisu Kristo an·tangona ra·baaha. Skanggipa Jisuko iano an·ching nikna gita man·gen. Skanggipa, cha·ugipa aro dokprete ra·gipaoni saksa biko confess ka·aha. Aiao, bide namgipa mande. Biade Rabbaisa. Na·a maini gimin na·ara biko indine aganenga, ine saksa bini baksa datkapgiminko bia agana. Aro ua agana, na·a nang·ni song nokchi re·angani somoio angkoba gisik ra·bo. Jisu agana, na·a da·on ang baksa paradise ong·aha, inesa aganataijok Jisude. Maina bia cha·ugipa dokpretgipa ong·naba donga, indiba bia Jisuko uiaha. Gnigipa saksara army officer ong·naba donga, indiba Jisuko confess ka·aha. Bebe ra·chongmota. Gital janggi ua mandeonaba re·angaha. Gital janggi ua mandeonaba re·angaha. Uni gimin angni ka·sara jongada noabirang, da·alo Jisu Kristoni sianide indin ong·ramaija. Bil gnang ong·a. An·chingni ka·tongo ra·na hai. An·chingni gisiko ra·na. Anga sakantinan Isolo bi·na gita sikenga. Je manderangan live streaming-o nisoengachim, na·simang sakantinaba anga Isolo bi·na gita sikenga. Je manderangan ia biapo dongachim, anga na·simang sakantinaba Isolo bi·na gita sikenga. Da·alo nang·ko gopram rimkepengkuenga ong·ode, da·alo nang·na curtain ba·ra dongpengkuenga ong·ode, da·alo nang·ko Jisu Kristoko uikujaenga ong·ode, anga da·alo nang·na Isolo bi·na gita sikenga. Na·a je biapo ong·jamaina, A·chik a·songni, Tripurani, Assamni, je biaponiba ong·jamaina, anga na·simangna bi·atna gita sikenga. Je a·kitik brioba na·a dongengako nisojamaina, anga nang·na bi·atna gita sikenga. An·ching manderangan ia biapo donge an·ching na·simang sakantinaba u·iatna gita skenga. An·chingni rongrangko mikchikna hai. An·chingni rongrangko mikchikna hai. O Jisu nang·ko mitela. Jisu nang·ko mitela. Jisu nang·ko mitela, Apa. Nang·ni pilak kamrang Jisu. Chinga nang·ko chu·ongata, Apa. Gitel Getsemane bako chinga nang·ni sichakani bilko chinga uia, Gitel. Apa, nang·ni sichakani bilko ong·chongmota chinga jakgitel ong·aha. Chinga mamungba dongpengani dongjaha. Chinga nang·ona jakgitele re·bana gita man·aha, Gitel. Apa, nang·ni sichakani nang·ko mitela. Da·o je manderangan ia biapo dongengachim, ia manderangni kosako mamung dakeba gobramrang bil man·jachina. Ia manderangni kosako mamung dakeba ba·ra dongpenggiparang uamangko dongpengna man·jachina. Mamung dakeba uamangko Jisu nang·ko ja·rikanio, nang·ko ku·rachakanio uamangko dongpengna man·jachina Jisuni bimungo. Gitel Jisu, je manderangan live streaming-o da·alo angko nisoengachim, online-o nisoengachim Apa. Gitel uamangnaba Jisu nang·ni bimungo bi·enga Apa. Gitel na·a uamangko dangtapo Apa. Gitel na·a uamangni pilak janggi tanganio na·a uamangko dingtangchina Gitel. Nang·ko namnikjagipa manderangba haida nisoengnaba donga. Gitel nang·ni nokolrangko mitchigipa manderangba nisoengnaba donga. Uamangkoba na·a dangtapo Jisuni bimungo. Jisuni bimungo rongtalgipa Gisik. Nang·ni dangtapani ong·chong. Apa nang·ko mitela Gitel. Pilakan nang·ko jokatgipa Gitelni uichina. Aro nang·ni sichakaniko uichina. Nang·ko mitela Jisu. Ka·saanio. Nang·ni rimanina nang·ko mitela. Pilak dakgimin nang·ko mitela Jisu. Apa nang·ko mitela. Nang·ni ka·saanio. Iarang pilakna nang·ko mitela. Jisuni bimungo bi·a. Haleluya, haleluya. Haleluya. Gitel chinga ia biaponi re·onganggen. Aro chinga iani ja·mano Byrnihat dona re·angenga, Gitel na·ching baksa ong·bo. Chingni garirango na·ching baksa ong·bo. Jisu nang·na sempakoatenga. Haleluya. Gitel nang·ni rakkiani, nang·ni dilani ong·china. Gitel Jisu nang·ko sandia. Aro Gitel Apa, je offering-rangko chinga, je danrangko Gitel chinga ia on·anirangko on·anggen Gitel. Chinga gisiko mangsonge donenga Gitel, nang·na on·na gita. Apa, da·alo chinga joljol chingni offering-rangkoba nang·na on·angenga Gitel. Iarangkoba chinga Jisu nang·ni bimungo rongtalatenga. Gitel nang·ko mitela. Jisu nang·ko chu·onga. Gitel chinga ia biaponi re·ongkatna skang Jisuni bimungo bi·a. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Jisuna namen japrangko dokatna. Isolna ra·baanirang dongengchim ong·ode, na·simang.